Chasar horo weekend curfew phnangjak jorao bo Rajokha Ogrini kisaswk amchaio choya chuak phalmung. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Agartala West thanani police Surjo Chungni amchaini kaisa phalnok besero raid khlaiwi romkha kaidok carton phatar hasteni bijra chuak. Hatio aboni hati dor 40,000 hwnwi sakha Agartala West thanani khoroksa police officer. Corona bemarini chasararao haino hai koromsajak haste. Haste gwnangwi 138 lukurokni sago Coronani Delta Plus variant manjakmani yagulo haino hai belaino uanama tei kwmangmao hasteni joto lukurok. Bemarno kasunani naharmungo haino hai chasal diporni simi tangsal phungni damdok jora weekend curfew phnangmani haste hapang. Phiyaba curfew no yasima phunugwi bijra baniyani samung khlai tongo kisaswk tong hamya tongnai lukurok. Chasal horo weekend curfew phnangjak jorao bo Rajakhor Oglini kisaswk amchai gwnangwi choya chuak phalmung tei paimung. Paithago huijak koktwmani bisingtwi Agartala West thanani police Surjo Chongmini amchaini kaisa phalnok besero raid khlaiwi romkha kaidok carton phatar hasteni bijra chuak. Hatio obini hati dor 40,000 hwnwi sakha Agartala West thanani khoroksa police officer. আমরা যখন ওই কারফিউ, যে দোকান বন্ধ করার জন্য বেরিয়েছিলাম, তখন তার পাশাপাশি আমরা নেশা বিরোধী অভিযানও করেছি। আমরা কামান চৌমুহনী এলাকায় পরিত্যক্ত এলাকা থেকে, পরিত্যক্ত জায়গা থেকে আমরা টোটাল ছয় কার্টুন বিদেশি মদ উদ্ধার করেছি। বাজার মূল্য কত হবে, স্যার? তার বাজার মূল্য কমসে কম 40,000 টাকার মতো হবে। কাউকে কি আটক করা গেছে, স্যার? না, আমরা কাউকে পাইনি আটক করার জন্য, তবে এই অভিযান আমাদের চলতে থাকবে। তো আপনার নামটা? আমি ইন্সপেক্টর রঞ্জিত দেবনাথ। Bureau Report, Chini Khorang.